Dunia hiburan Indonesia kehilangan sosok legendaris, Mat Solar, yang meninggal dunia pada Senin malam. Mat Solar, aktor terkenal dalam sinetron Bajaj Bajuri, menghembuskan napas terakhirnya di usia 62 tahun. Anak Mat Solar, Idam Aulia, mengungkap kondisi terakhir sang ayah sebelum meninggal dunia. Mat Solar awalnya mengalami batuk hingga akhirnya tak sadarkan diri di rumah pada Senin malam. Melihat kondisi memburuk, keluarga segera membawa Mat Solar ke rumah sakit terdekat. Sayangnya, dokter mengonfirmasi bahwa Mat Solar telah meninggal dunia pada pukul 21.30 waktu Indonesia Barat. Menurut Idam, Mat Solar memang kerap mengalami batuk akibat infeksi di paru-parunya. Selama ini, ia telah menjalani perawatan medis untuk mengatasi sakit yang dideritanya. Namun, takdir berkata lain, Mat Solar berpulang setelah berjuang melawan penyakitnya.